Samelangso block keparlo Poisa Ingti arong along edon ahem me alihing pen ajok hem me kecho. Kangthilangso alangsun kelangdam pen hem kachevang ahut bangkethom riso atum arlok chevarphit. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Lakha 16 Langhin constituency keparlopon Poisa Ingti arong amekar Densing Tokbi ahem me arihing kepholok pen ajok ahem me chopi-et. Kedamtang niphai 23 aningve porphai 10 apor malom Densing Tokbi ahem me arihing kero pen ajok ahem me chopidet. Non abangke alanglitum kedo athai kavedet pen ajok kesung chechak nangkoklo. Densing Tokbi ahem labangso ahem akimi pen kekim pen ni 30 an arnisi plengchotlang kedolang. Bonsitame kopai kelangno ajok me arihing kepholok pen ajok akimi ahem sitame chokim nangrok pusi than pachini. Lapen sang pe ri poisa haihui sitame mesi chopon laplo pusi nangthan nangpachinidun. Lapen thu non kacharlipom asorkar Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM atum aphan masapso vet sitame hem kachokim thuji aphan pura akerap chohangpon. News Desk Report, Karbi Daily News. Tengdot chet la heyo. Mat garen ta mesen ma film lang lang lo pulo. Mari thik det pen film langlo, hem sanglo ma film langbom mayat bomlo he. 10ta 15 ne apor alom lo he. Film langbomlo ma kangbop ke arjudunlo la kangbop mare ke tin det. Ladak me ke cherapdun ayatdun ke ladak ahan, phule sopse arpong anta me cholaplo, poisa ta. Sang ta chopon-iklo. 2000 ne 1500 ne ke chodetlo bonsa. Anke sang ta 50 kg pen ke sani ne santhom ne dolang kachotun. Lata me chodetlo, han ta 6-7 kg ne han ke inelo. Lata me chodetlo, me chui marek tinte mati. Ini ta paghor pahan an chotun adim apot. Pusi padona penap ta la puthak thak ke. Lo amat. Bivetlo, aingkrung na me chodetlo, huton na me chodetlo. Tengkeralangso pathu aklam lapen Borthorpi ahithi along APHLC hamphang asong atum Nagaon District arlo Roha arong along karlitang Sumila Ronghangpi aphan me kaichok pen apran endet aputhak ningduk chepaklangpon. Kedamtang Jangmipo niphai 22 arni Roha arong along kedo Prakash Chandra Borthakur ilitum so ingchir karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahem chibipon pen apran endet aputhak Karbi Anglong adangpi along ahavartin kachikimodun. Lasonsi Tengkeralangso lapen Borthorpi ahithi along ta patumi arni kangsam porphai 6 malom APHLC asong klembangphu President Tensing Kramsa lapen hamphang asong atum pen chikimopon. Karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran ke-endet abangphu atum aphan ahokpet akangsai law and order ateng pen kangsai padovek nangji lapen Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom sorkar atum election apor ahut vote kerek damchot ke chokche atok ano kedo arong along government school kedotang along kachimri dam kenangsot atheke lothanbang atum atok ongpupo asai chedamdedet titi ajoksi karlitang Sumila Ronghangpi apran kedam nang lapen non apran kevanglang arni pen kesung keboi thektik tame osomar chobidunji pulote methang Karbi ahem chibidunsi keme lapen non kephodet so ingchir aphan apran ke-endet abangphu aphan ahokpet pen ingsai ponpe pulote lo kacharli osomar lapen hamphang do-an ahok kachesong padovekji puta APHLC klembang atum lamthe jaipon. Lason thakthaksi Rongkhang constituency APHLC klembangphu Tensing Kramsa pen chepangtangponsi APHLC asong klembangphu klembangpi lapen kithi kiding osomar ingchirmar chelangpetsi patumi arni kangsam porphai 6 malom karlitang Sumila Ronghangpi aphan milur kaipipon pen chikimodun lapen ningduk chipipon lapen We Want Justice pu slogan ase kethe pen kehang padopon. Baithalangso pen Robinson Rongpi, Karbi Daily News. Sodak pen ingsai nangji lapen akangtui level ni pensi ingsai nangpo lapen alangtum aphan achethok kothat nangpo. Lasi nelitum, netum Karbi arat atum penta alangli atum aphan kethe keding atum aphan choningri lapu henlo. Nelitum ladak kachetong ke Rongti aso. Jangmipo niphai 24 arni kangsam porphai 6 malom Hanjanglangso KSA asai hem along KSA lapen SYC atum pen jaiponsi karlitang Sumila Ronghangpi akarjong Chomrongme kaperapji aphan kachikimo asai mesen pen padopon. Labangso asai KSA BDC achunbang Chesong Kuru Rongphar ahin pensi jalinpon. alangli ahin pen kachingrum alamthe jaidet aphi KSA BDC amaiphu Raju Engleng ahin pensi karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachikimo mate alangli karjong aphan arnam kardompi asai pangchengpon. Aphi KSA tiripi arap chunbang Desoi Teron pen chenglok kachetong ove kimi atum anta milur thordunsi arnam arni ahirkeme hangpidun. Milur kaidet aphi minute 1 an puthot angri angdon pen arnam ardom piponsi meiphu ahin pen karlitang Sumila alamu thanponsi ningduk chipirinti. Labangso asai along KSA BDC achunbang barim Jameson Teron ahin penta lamthe jaipon. Alangli ahin pen ove kimi atum kacheraikom nangji alam jasemet ke kaphere lapen kanghon abang kengsang aso aphan avedet nangji ansi khei rengdun thekji pusi lamthe jaipon. KSA lapen SYC atum pen pherangke angno penang an lamthe nangjaidun. Hanjanglangso pen Jameson Teron lapen Trison Lekthe, Karbi Daily News. Jasemet alanglitum aphan labangso phasi sitame pivek nangji lapen non sitame alanglitum non an sitame lahai akam sitame keklem ponji aphan thang avarsai ta avepinlang. Lasi nelitum la Karbi Student Association lapen pini SYC Student and Youth Council nelitum kademand pon abangke lahenlo, alanglitum aphan non amat matangte tongsekot amat phasi abang piponvek nangji pusi neli nanglitum athengno along choningridunlo. Lakha 16 Nomati constituency keparlopon Kangthilangso alangsun kelangdam pen hem kachevang ahut bang kethom Dongmukak ariso atum auto pen arlok chevarphitsi areng ahu sonanglo. Nongnam kachethangklong Kangthilangso alangsun kelangme ta isi alangsunlo. Lason thakthaksi kadokave ta Kangthilangso alangsun kelangdam amonit kaita do. Lasonsi pini porphai kethom ra achitim apor ahut bang kethom Kangthilangso alangsun kelangdam pen hem kachevangbom ahut Kangthilangso alangsun atovar kekek ajo pakek un-edet pen arum chevarchok pen areng ahu kesonang. Labangso auto number lake AS09C9810 si pangthekpon. Kopai keme pen ajok bang kethom riso atum non amat ke lapu-an ahir ingtangrak ason ke kalilang. Madule Kangthilangso alangsun kelangdam pusitame kecho kejun pen motor kevek kachere kenangsot. Athe labangso kekek atovar ke pherememe anpin. Lasi Kangthilangso alangsun pen hem kachevang ahut sita halabangso akekek atovar pen motor kevek kachere nangji kenangsot. Lapen kangri kangkrang pen motor kevek ponpedetji aphansi choningripon. Rajiv Bey report, Karbi Daily News. Jangmipo niphai 25 arni Deopani along Jambili NGO atum karlitang Sumila Ronghangpi apharman prapjin pen ahok akangsai longvek nangji pu armu chijeng pen kehang padopon. Monit pu atum an ke ajat akhei ta isivetlo, tangte kopi athesi monit le monit aphan kapathi athema? Kosonsi Prakash Chandra Borthakur pen Nayan Jyoti Borthakur atum ta monit tangdet le jontu aning kethap rong ma? Jangmipo niphai 22 arni arta 12 animsopi karlitang Sumila Ronghangpi aphan kelangrepdet pen me kekaidudra apran ke-endet athema pu mathadam parsiksi Jambili NGO atum armu chijeng padoponsi ningduk chepaklangpon. Lapen non kevangjilang arni lapuson monit hijan angkong kachipavir kachipaman asai kavedetji aphan lasonson aning kahingno amonit atum aphan ke prapjin pen lapen akangtui angdeng ahok akangsai pivek nangji. Akangsai aron ateng pen kokthat pen la banghini bangphu atum aphan monit apran ke-endet apot latum aphan ta apran endet nangji pusi Jambili NGO abitung atum pen kehang padopon. Nelitum a-NGO ke kahingno atum along ke pajirpodunde lapen khei aphan kelang selet pu alam ta ave. Sita la Borthakur posuso banghini atum ke kanghon kajinso aning kave atum pinak apot lapen monit atum ahotur pinak apot pran apot pransi latum aphan ta en nangji pusi NGO ahin pen sodak pen kehang padopon. Alanglitum pen puthot Karbi akhei do-an ta osomar atum aphan avele jonghe tame kahelo lapen kengsang aso atum along ke kebidundedetji aphan ta sikjit pen choningri padopon. Kejutsi Assam Government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum prapjin pen kachingthur avarsai kepiponji lapen lo kacharli a-school ahem haihui Karbi Anglong atok anong ke kekimpon-etji aphan choningripon. Alanglitum pen puthot arni tili apor milur kethor pen kachikimo pedoponthuji puta pachinipon. Arnam Langpi pen Jameson Teron, Karbi Daily News. Ronghangpi, karlitang Sumila Ronghangpi, alangli non chivoi-ik juilo, kopi ajoine si chivoi jui ma, alang kadokave sitame chinilo, alangli lo kacharliji pu aphan sitame akaprek ahem api apo atum chibidunlo, bonsitame labangso kesung keboi pen ajoine alang tarli apran tap inang juilo. Lasi Karbi Anglong kedo solangdo arat mate Karbi akhei aphan sitame itum Team Jambili NGO pen kachiningri, ning aklong pen kachiningri ke lahenlo. To ilitum sitame non ke mek prang sinang. Ilitum keduk det a-Karbi arat atum sitame to kopujilang, ilitum ibahasi kelangnolo pusi itum chimatha pon nangpo. Lasi ilitum sitame thinon vengnon, emethang ahem le dolo nang, kaprek kaprek adim chobidundedetji aphansi mate pacharli damdedetji aphansi ilitum Team Jambili NGO ahin pen sitame kadokave aphan ta ning aklong pen chiningri ponlo. Lapuan si neli lamthe tame ington-ikkoklo. Niphai 24 Jangmi achiklo porphai 7:30 apor malom pen KSA Central Branch Committee ahin pen patirpi pon karlitang Sumila Ronghangpi aphan milur kaipon pen chikimo padopon. Labangso kachikimo pon along KSA tiripi asong along AGS akehai Ajai Rongchehon ta chetongdun. Lapen Bokolia District Committee along Vice President Chisong Timung, Howraghat Branch Committee along pen Rameswar Terang, Suresh Rongchehon lapen Center Branch along President Secretary pen chenglok penang an klembangphu atum chetongdun rinti. Labangso along milur kai pen minute 1 an chikimo pon. Ladet pen armu chejeng sitame padopon. AGS akehai Ajoy Rongchehon pen kaningje pon ke prapjin pen adai kedovek abangphu atum aphan aron ateng pen ingsaisi phasi pivek nangji. Lapen karlitang Sumila Ronghangpi ahem asor atum aphan sorkar ahin pen compensation lakh 20 atangka pivek nangji pusi sodak pen ningje pon. Dak chikimo ponlo. Chikimo det pen nelitum rally pusitame damlo. Alomso apor nelitum hang ta ramlo, we want justice pu pen chenglo. Adai dovek abangphu bangphi atum aphan phasi pinang pu lahai slogan hang pensi itum chengponlo. Lalo je itum non BJP sorkar atum kipu abangke isi latum slogan abangke Beti Padhao Beti Bachao pusi pu. Latum slogan si lason. Pulotangte non ladak konatlo? Latum slogan tengnedetlo ma? Komatlo ladak adai do ke? Non kedobom asorkar atumsi ladak kechokche pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen ke jongpon nangkokpo. Athe kopi pusi itum angjir non lason kepon nangkoklo? Athe ilitum along ladak school ave, kecharli adim kave det ajoine si ilitum keduk det a-osopi pusitame akhelo an chobidun nangkoklo. Si lalo laso along kechokche ke lake itum dak sorkar charibom atum council pen chenglok, Assam government pen chenglok, itum aphan ladak nangkelang pangkre ave ajoine si ilitum lapuson angjir aphan kepon nangkoklo. Si itum ning dukpik khangjang, lason ar kepon nangkok ke itum Karbi atum armu avepin pen ajoine ta ilitum along apran nangnambomlang pulotangte ilitum kevangjilang arni ke ilitum aphai masi avedetpo. Pini abirta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.